Pini adap porphai 11 apor malom Howraghat constituency angkang Pan Ingti pathu aklam along APHLC mate All Party Hills Leader Conference asong pen protest against rally amei kachejengpon. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun J.I. Kathar, Bikrom Hanse, Purnima Enghipi, Angtong Ingti Kathar lapen ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen mei along jasemetpet athepi ke-enpon lake, to delete non-tribal name, to cancel pattas to non-tribal, to frame rules under 2(7) of Sixth Schedule, to implement Article 244A, lapen inglong aso rengnangji pu pen bang 200 amuluk atum chetongdun pen mei ardi pidunsi mesen pen mei pachunpon. Howraghat pen Longbamon Rongphar, Phuloni pen Siva Bey, report TK News. Jasemetpet abang ke dak pini Howraghat along APHLC mei kepado athe jasemetpet ke kachesong armu chejeng, asai chejeng. La armu chejeng pen kachesong nangkok athe abang ke lahelo. Kedamtang MAC election kilik abang ke lake aron re. Aron re anta kalilang. Dak BJP asong jasemetpet Tuliram Ronghang akehai atum pen kejat abang ke dak gundagiri mate dak atang nak pensi angkepher ke haptang ka hak ke dak pensi abang election abang ke chepahai bodi dak. Lasi aron re tu nama ke abang ke lahelo. Dak panchayat aron pen ke Karbi Anglong lapen jasemet dak NC Hills mate Dima Hasao along ke panchayat aron pen ke dak ke nanglut udi pulote kosonsi Assam State Election Commission ke lake panchayat aso, panchayat aso ke kosonsi dak Karbi Anglong Autonomous Council election abi chokche ke lake. Ante lake aron ke, lo ke kosonsi kejoi pulote lake panchayat ason ke lake bipilang. Lapen India a-constitution alongsi tok meme tok ang lake. Panchayat aron ke lake Sixth Schedule angkang along ke lake lut un-e puke tok meme lake. Tuliram Ronghang le methang le purta lo theklong ke lake. Barat le purta theklong lake. Lasi labangso election ke lake aron re kom putot aron ateng pen election pidun nangji pu lake ningje kadok ningje pen nangkok pu lake. Kon chedan bom lapen jasemet Tuliram Ronghang akehai alangli dak tang nakpon abang ke lake biplung arlo jasemet monit atum kumena pulo ke vote epak anta chojok plok anta non akisung lapu-an. Lapu-an akisung pulotangte lake monit atum ari tenglong pensi lake halaso a-freedom pu laso bangso kejok pan ke lake chijok lake. Ante British atum aphan biplung dak pen katerek ke lake hala ali kopilo don pini tunang dak pen. Independence Day pu arni dak Paipai chiklo 15 arni ke Tuliram Ronghang ta arjap nanglo la. Athema monit atum ari tenglong pen halabangso kejok ban ba freedom abang chijok lo. Athema democratic party along ke vote kejok ajakong ke lo ke nai ajakong lo. Halabangso ajakong si kechijok pulotangte lake kadokave ajakong ta chilap ateng lake. Non abang ke nelitum arjulong ateng pulotangte alangli komatne atum ne vote joklong nangji pu halaso ajakong kacheraikomji aphan kebor-i atum aphan komatne boreng basa keklem atum aphan dak pen katerek hak punani atok ano si transfer keklem pusi long. Sudah mau kata nak. Lapen dak biplung arlo ke penang an BJP asong Ronghang kepinkhat pen ke office ta laplo penang ke. Elong long adim si batai si kali batai bidi bang do kipri. Tuliram Ronghang lamthe si dak chokche jadu lason ke tu ningje lo ma ningjeje. Athema alangli si kepinkhat abang kachekroidun abang. Sixth Schedule এৰিয়াত একো কাম কৰিব নোৱাৰে বুলি তাত লিখা আছে। কিন্তু যোৱাবাৰ ইমান ডাঙৰ ইলেকশ্যন, কাউন্সিলটো আচলতে বৰ ডাঙৰ ইলেকশ্যন আমাৰ কাৰণে, এইটো তেওঁলোকে ইলিগেলি আইনটো ফ'ল' নকৰি পেলাই কৰি দিলে। সেইকাৰণে আমি কেছো ফাইল কৰিলোঁ, হাইকোৰ্টতে কেছ আছে। আমি জানো যে চিফ জাষ্টিছ আৰু জাষ্টিছসকলে তেওঁলোকে কনষ্টিটিউশ্যন প্ৰটেক্ট কৰিবলৈ তেওঁলোকে ভোট লোৱা সময়তো কৈছিল। সেইকাৰণে আমি আশা কৰোঁ, পূৰা আশা কৰোঁ হাইকোৰ্টৰ ওপৰত তেওঁলোকে অৰ্ডাৰ দিয়া হ'ব আৰু তাৰ পাছত ভালকে election six schedule মতে, six schedule paragraph 2 sub paragraph 7B মতে ইলেকশ্যন পাতিব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। সেইটোকে আমি ডিমাণ্ড কৰি আছোঁ, ৰি ইলেকশ্যন হ'ব লাগে বুলি। আৰু আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউল মতে পেৰাগ্ৰাফ 2 ছাব পেৰাগ্ৰাফ 7 মতে হাইকোৰ্টো অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছিল, সেইটো মতে ইলেকশ্যন ল'টো কাউন্সিলে সোনকালে বনাব লাগে। তেওঁলোকে 6 মাহ ভিতৰত কৰিবলৈ আছিলে, কিন্তু এতিয়া 5 বছৰে হ'ব। তুলিৰাম ৰংহাং, হৰেণ সিং বেসকলে ভয়তে, তেওঁলোকে ভয় কৰিছে, তেওঁলোকৰ চকীটো হেৰাব নেকি বুলি বিজেপি আৰু আৰএছএছ আৰু বংগ সেনাসকলে তেওঁলোকৰ চকীটো আঁতৰাব নেকি বুলি ভয়তে তেওঁলোকে ল'টো বনা নাই। আৰু যোৱাবাৰ ইলেকশ্যনটো আমি দেখিলোঁ, আগতো আমি ক'লোঁ, এইটো মাত্ৰ বঙালী আৰু বিহাৰীসকলেহে জিকিছে, বিজেপি জিকা নাই। কিন্তু এই কথাটো সকলো, গোটেই অসম এই কথাটো জানিব লাগে আৰু একশ্যন ল'ব লাগে সকলোৱে। কিন্তু আমি একশ্যন ল'লে ডেম'ক্ৰেটিক মতেহে একশ্যন ল'ব লাগে। আমি Democratic, non violent মতেহে আজি কাম কৰি আছোঁ। ইলেকশ্যন পাতিব লাগে আকৌ বুলি আমি ডিমাণ্ড কৰি আছোঁ। Durmi arni Karbi Anglong arlo Bokajan along okchungprang asong atum ri kachirungdam. Adivasi akhei ANLARS asong atum risim gula barut det raikom atum along kachodaidam. Ri kachirung okchungprang ason ANLARS ahong gothon Adivasi akhei atum ri kachirung along kachetongdun Bokajan Mohokuma Police Officer det raikom atum athengno risim kachodaidam. Kachodaidam ahormu son do-an lahenlo, lake pistol bong throk, sonphli 22 point RIFL, isi 7.65 cm LR, sopho SBBL ammunitions, 7.65 mm ammunition 12 nos, 22 ammunitions 25 nos, isi 51 mm barut bomb, 305 LIV ammunition 4 nos. News report, TK News. সৰ্বপ্ৰথমে মই অসম আদিবাসী piece movement কমিটিৰ তৰফৰ পৰা আপোনালোকৰ সাংবাদিক কৰ্মীসকলক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। লগতে বিশেষকৈ আজি যি আপোনালোকে দেখিবলৈ পালে যি কাৰ্যসূচী, আমি 2012 চনতে আলনা সংগঠনে আমাৰ চিজফায়াৰ ল'লে চৰকাৰৰ লগতে এটা শান্তি চুক্তি কৰিবৰ কাৰণে। আৰু সেই শান্তি চুক্তিৰ সন্দৰ্ভত কিছু অস্ত্ৰ আগত জমা দিয়া হ'ল আৰু কিছু অস্ত্ৰ থাকি গৈছিলে। আৰু সেইখিনি আজি কাৰ্যসূচীৰ যোগেদি আমাৰ বোকাজান থানাত এছডিপিঅ'ৰ সন্মুখত সাক্ষাততে আজি যিখিনি অস্ত্ৰ বাকী আছিলে সেইখিনি জমা দিয়া হ'ল। আৰু অসমতে আৰু যিখিনি দুই একটা আছে সেইখিনিও সম্পূৰ্ণ দিয়া হ'ব, জমা দিয়া হ'ব। এইখিনি আমি জনাব বিচাৰিছোঁ। আৰু এইটো বেলেগ কোনো নহয় যে এইটো মানে আজি চাৰেণ্ডাৰ কৰিছে, এনেকুৱা নহয়। এইটো 2012 চনতে এইটো চিজফায়াৰ ল'লে। আৰু এইটো সন্দৰ্ভত এতিয়া চৰকাৰক আমি ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ, বিজেপি চৰকাৰক। তেখেতসকলে আমাৰ এই শান্তি চুক্তিটো অতি শীঘ্ৰে কৰিম বুলি পেলাই তেওঁবিলাকে যি আস্থা দিছে আৰু চৰকাৰৰ প্ৰতি আমাৰ এটা বিশ্বাস আছে, আশা আছে। আৰু সেই হিচাপত আমি গোটেই অসমত থকা যিমান আমাৰ সংগঠনৰ ল'ৰাবিলাক, তেখেতসকলৰ যিমান হাতিয়াৰবিলাক আছে, অস্ত্ৰবিলাক আছে, সকলোবিলাক আমি জমা দিবৰ কাৰণে আমি প্ৰস্তুত। কিমান সংখ্যক অস্ত্ৰ আপোনালোকে আজি জমা কৰিছে? আজি আমাৰ প্ৰায় কেইটা হৈছে? 20টা অস্ত্ৰ হৈছে। কি কি আছিলে? এনেকুৱা গান আছিলে আমাৰ নটা আৰু আমাৰ AK এটা, AK-47, তাৰপিছতে পিষ্টল পাঁচখন। এইটো ঠিক চাৰেণ্ডাৰ নহয়, অলৰেডি আনলা যোনটো গ্ৰুপ আছে তেওঁলোক চিজফায়াৰত আছিলে আৰু চিজফায়াৰ কৰাৰ সময়ত আগতেও আৰ্মছ দিছিলে আৰু কিছু সংখ্যক আৰ্মছ তেওঁলোকৰ ৰৈ গৈছিলে। তো সেই মৰ্মে তেওঁলোকে অসমত শান্তি শৃংখলা বজাই ৰখাৰ কাৰণে যিমানখিনি আৰ্মছ আছিলে, তো সেই আৰ্মছখিনি আজি তেওঁলোকে ডিপ'জিট কৰিছে। কিমান আছে ইয়াত অস্ত্ৰ? 15টা আছে টোটেল। সদস্য কিমান আছিলে তেখেতলোকৰ? তেওঁলোকৰতো সদস্য বহুত আছিলে। এইটো হিচাপটো মানে কি, যেতিয়া চিজফায়াৰত আছিলে, তো হিচাপটো ল'ব লাগিব। বাকী এতিয়া তেওঁলোকে আৰ্মছখিনি ডিপ'জিট কৰিছে। আৰ্মছ কি কি আছে? আৰ্মছ SBBL আছে, .22 ৰাইফল আছে আৰু পিষ্টল আছে। সেইখিনি বস্তু আমাৰ ওপৰৰ যোনখিনি অফিচাৰ আছে, তেওঁলোকে বস্তুখিনি চাই আছে। তো ফাৰ্ডাৰ ডিটেইলছটো আপোনালোকক পিছত জনোৱা হ'ব। হয়তো তেওঁলোকৰ হাততো কিছু অস্ত্ৰ হয়তো এতিয়াও মজুত আছে। যদি আছে, তেওঁলোকে এতিয়া কৈছে, তেওঁলোকৰ যোনখিনি লিডাৰ আছে, যিমানখিনি আছে, তেওঁলোকে এতিয়া গোটেই অসমতে ডিপ'জিট কৰিব ষ্টাৰ্ট কৰিছে। Bang apukhuri along signboard tardamlok amat lakh 2 sose atangka 20,000 atum chodet. BJP sorkar ke kachopanglim asai klemkle pu rat amei along kehang kesarlang apor ahutsi Langpher constituency along Langsomepi block along inut aparokpi keja pen MGNREGA 2020-21 adihin apharman pen Bokolia ward number 2 along kedo Debo Tokbi alanghe along signboard tardamlok amat lakh 2 sose atangka ingsoklet. Bangso aputhak usuka asong pen abatai batailo KAAC along pinpur alo kepajir. Bonta KAAC pen thangnat asai kedeng kavedet ajok usuka Bokolia Regional Committee atum ning kangsamse chepaklang lapen kevangji arni kachopanglim aputhak kachesong dengponji pusi USUKA Bokolia Regional Committee amaiphu Subhas Killing pen birta nanglo. Committee pen dak Langsomepi block along nanghumrilo. Dak nangkehumri nangkok ke lason ho, netum aphong aphong pinpur arlo pajir-etlo. Farm pond alo aphuthak, laso farm pond aphuthak apot netum pinpur arlo penang an pi pajirlo dak block along. Sitame thangnat ta ave, netum thangnat a-solution longle si netum angko DRDA office along pilang, DRDA council along pilo. Dak ta thangnat action kave NAC, netum Guwahati ta anta PNRD along anta pi pale damlo. PNRD pen pidam pen hadak notice nangle-et ta, dak BDO atum along, dak block along notice nangle-et ta, thangnat action and thangnat solution vangve. Kopilo lake bujai dam ke. Zero tolerance pu lahai no ma BJP sorkar atum kaningje. Lasi netum choningrilo, akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan netum choningrilo. Prapjin pen laso aphuthak lang charidunde pulote netum Bokolia Regional Committee USUKA pen sodak kachesong pon netum padoji. Bokolia USUKA aro ahin pen Langsomepi block keparlo community fishery aphuthak aphong aphong lo pi-et aphi ta Langsomepi block BDO, JE atum amethang akam cheklemkledet ke manghu memelo. Athe nelitum Guwahati PNRD office along ta lo pidamlo, hadak pen ta lo nangpale-etlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous kachari akai Doctor Tuliram Ronghang langding poma. Lasi nelitum ahin kachiningri dam ke Doctor Tuliram Ronghang aphan prapjin pen block asaikhi atum adai en nangji. Lapen block asaikhi atum, mane Langsomepi block atum, JE, BDO atum prapjin pen community fishery aphuthak inquiry nangji. Kali pulote nelitum USUKA ahin pen sodak pen chesong ponji.